Amerika Qoşma Ştatları Ukrainanıñ mustaqilligine ve topraq bütünligine qol tuta. Bunı Ukraina prezidenti Amerika zenaatdaşı Donald Trump ile körüşüvinden soñ bildirdi. Washington Minsk añlaşmalarınıñ tarafdarı olıp qala, Ukraina ve Amerika Qoşma Ştatları ise Rusiyeden olarnıñ amelge keçirilmesini talap etmeli. İlk evelâ Donbassta ateş toqtatuvını, orda ve silâlandıruvnıñ qaytarılmasını ve bütün territoriyağa, şu sırada sıñırğa da OBSYE eyyetiniñ irişmesini nazarda tutqan qararlarnıñ eda etilmesini. Poroşenko ve Trump arbiy-tehnikiy işbirlikniñ arttırılması aqqında da añlaştı. Bundan da ğayrı, ukrain yetekçisi Aq Evniñ başına Rusiyede ve işğal etilgen territoriyalarda qanunsız sürette apislerde tutulğan mabüslerniñ tuvğanlarından mektüpni berdi. Donald Trumpnıñ vade etkeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları olarnı qaytarmağa yardım eter.